Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kä Nuɛr Online TV mi ji̱ ram jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ kiɛ go̱o̱rɛ jɛ bi thok Nuɛri bi jal liŋi gua̱th ti ŋuan kiɛ lɛr in kɔn ba lat thi̱n. Bi go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak dit kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ ca Nuɛr ni kä Gambɛlɛ ber ber sɛp ɛ bär kɛnɛ wi̱c jap jap kä dipo ɛ dee ni kumɛ Ethiopia. Ɛ jɛ lɛr dan banɛ liŋ lɛr mɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nuɛri Gambɛl lo̱ny riɛmdiɛn ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Kɛ ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla ca Nuɛri mak pan kɛ thiaŋ. Kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱th thiaŋ ɛ bär. Ɛn ko̱r cɛ yiëëth kä ber ber sɛp gua̱a̱th mi nan kɛ wec ɛn te Nuɛri thi̱n. Mi la New Land alo kamdɛ ti bär thi̱n kɛn gua̱a̱th an mɛn te Nuɛri thi̱n kä New Land alo nanɛ cɛ thiak. Kɛn Nuɛri ti ti ca kä mak ko kɛn bä kui̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kä mak ko kumɛ tëërɛ wec kä Gambɛla. Ca Nuɛri moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kä ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ duth li̱th bä. Ca lat ɣöö ci pek mi di̱i̱t cɛ wä li̱th. Duŋni ɣöö ka̱n pekdiɛn ka̱n a lat duŋni ɣöö te nɛy ti ŋuan tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kiɛ na kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan. Ɛn gua̱a̱th in thiee kɛ New Land bä mɛn cual kɛ i̱ dipo kä jap jap kiɛ lo̱l mi ten wi̱ni. Dipo ca Nuɛri moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n bä. Duŋni ɣöö cikɛ bär ɛ kumɛ Yadik ɛn la kumɛ Ethiopia nɛ gaat Nuɛri mɔ. Ca lat ɣöö ci Nuɛri kui̱c mi kɛ ɣöö ci bär cikɛ ben kɛ kui̱c mi kä jɛn dipo kä jap jap. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu riɛk mɔ cu tuɔɔk, cu dec ni buny, cu kɛn mac cu duac Nuɛri kɛ lat ɛn da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. A jäth luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla. Kɛn kua̱r Nuɛri ŋotdɛ bitkɛ na̱kɛ guɔ̱ɔ̱rkiɛn, ciɛ manikiɛn, gua̱nikiɛn kä thilɛ mi lat kɛnɛ. Kɛnɛ diaal tin na̱k ɛ bär kɛn nɛy tin kɔn na̱k ɛ kumɛ Ethiopia kɛ Nuɛri. Ŋäc kɔn ɛ Nuɛri thilɛ kɛ mi dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ, thilɛ kɛ mɛc kiɛ thilɛ kɛ yiëthni ti dɔ̱ŋ dee na rin gaŋ kɛ. Kɛn nɛy tin kɔn tin duac kɛ Nuɛri mac bä rɛy wec kä Gambɛla kɛ naath ti ji̱ kumɛ bä ti tekɛ mɛc. Ku Nuɛri kukɛ rɔ̱diɛn la gaŋ kɛ tetkiɛn, thilɛ mi la mac. Nɛy ti kɔn tekɛ mɛc kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ kumɛ kä ji̱ kumɛ ti la Nuɛri cikɛ rɔ̱diɛn mat rɛy ko̱r da̱a̱n tuɔɔk. Ko nɛy diaal kɔn la ga̱ŋ Nuɛri rɛy kumɛ ci kɛn diɛɛr kɛ tëk ɛn da̱a̱n bathkɛ kiɛ tëk ɛn da̱a̱n jiɛɛr rɛy Nuɛri. Bath ciɛ manikiɛn kä li̱w ciɛ manikiɛn kä ŋotdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi rial kɛnɛ kä kɛ jɛ mi dee kɛ rɔ mat kɛ jɛ ɛ dee kɛ riɛk ɛ da̱a̱n tuɔɔk kä Nuɛri dee kɛn guic. Kɛ jɛn run waŋä mi ca lat ɣöö ŋotdɛ kual gui̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee riɛk ɛmɛ dee jɛ thuk kɛ jɛ rɛy wec kä Gambɛla ɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö Nuɛri kɛ kɔr gua̱th mi bäär ca kɛ yɔ̱ŋ cikɛ mëë ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɔan näk ni Nuɛri dee duɔ̱ɔ̱p ɛ nɛy ti cu rialikä ti te rɛy kumɛ kä bä kä Gambɛla. Kɛ nɛy tɔ cikɛ rialikä ɣöö nɛy ti kɔn bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk kɛ Nuɛri. Kä gua̱th in nhiam ëë ca kɔn moc kɛ riɛk ni walɛ gua̱th dan ti Nuɛri thi̱n kä refugee camp kɛn ji̱ wɛn bä thilɛ mi lat kɛn kɛ kui̱ riɛk ni tin kɔn tuɔɔk bä. Kä nɛy ti kɔn tin la refugee. Kɛ kä refugee kɔn in tekɛ camp gua̱th mɛ rɛy kä Gambɛla kiɛ rɛy Ethiopia kɛɛliw. Kɛn tekɛ tet kä kumɛ Ethiopia. Kɛn ci kumɛ Ethiopia cɛ nɛy tin kɔn ti nak refugee bä cɛ kɛ thiec i̱ ɣöö ŋu lät yɛn ɛmɔ. Mi ci refugee wee ruacɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ ci riɛk mi cɛ tuɔɔk kä nɛy ba jiöŋ kɛ ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin wa ripuɔn wa kɛ thop kä nɛy tɔ̱ kɛ naath ti mɔ lun ɣöö kɛ nɛy ti mɛt kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ Nuɛri. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan derɛ cuɔ̱ŋ derɛ lat kɛ jɛ kiɛ dee cuɔ̱ŋ rɔ dee jɛ liŋ. Ŋäc kɛn ɛ rik ti kɔn tuɔɔk kɛ ri nuɔ̱ŋ thilɛ raan bi nɛy diaal. Ɛn ɛmɛ bi Nuɛri jɛ guic di kiɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn dee Nuɛri jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ. Nuɛri kɛ nhiam go̱r kɛn mat. Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɛn mat. Ko̱n nɛmɛ tharɛ nan ɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla. Ɛn riɛk dan tuɔɔk gua̱a̱th mɛ kɛn bär diaal cikɛ rɔ mat ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn mat. Kɛn ca kɛ luäk ɛ do̱ri kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti luɔɔ mi tekɛ Kenya. Kɛn ɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Acholi kiɛ nɛy ti kɔn tin thiek ɣöö thukiɛn markɛn kɛ kɛ. Ŋäc kɔn kä midianikiɛn cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ lat jɔr ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi thil thal la kɛn a lat kä ɣöö Nuɛri cikɛ nɛy lɛɛl inɛ. Kä jɛn ɔ kɛn nɛy tin kɔn ti la Nuɛri la kɛn kɛ bi na näk. Yɛn Nuɛri dee kulɛ luäk inɛnɛ. Ala do̱r la ja gaŋ yɛn. Kua̱rkun mi thil ruac mi gɔaa mi yieth kɛnɛ piny ni yɛn ruac kɛ kɛ bia duɔ̱ɔ̱p mi bia ruac kɛ bia jɛ go̱o̱r. Mi kɛ naath ci thöl la la̱rkɛ kɛ cia thöl. Cia bi̱n na kiɛ bia wä lan ɣöö to̱ bi nɛy nɛmɛ wä la̱t kɛ buɔ̱mda. Ɛn kumɛ la liŋ ni kuäärdan ruac nɛy tɔ̱. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn kumɛ kɛn kɛ rɔ liŋ kɛ ramdan la kuäärun, la bi̱dɛ thil mi jiääk mi la lätdɛ. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ mat amäni kuääriɛn ci kɛn ŋa̱c ni mi bɛcɛ. Duŋni ɣöö mi kɛn kuäärun kɛn ɛ kɔɔr yɛt. Ŋot la yac yuaŋkä. Amäni puɔ̱nydɛ kum min di̱i̱t nhial bä cɛ mat kɛ yɛ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö yɛn cia mät kɛ kuäärun ba jɛ lat ɣöö nɔmɔ nyieth, kiɛ kɛ naath nyuɔ̱n kɛn kumɛ. Jɛn kualɛ go̱r ɣöö ci raan cɛ bi go̱r ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t ɛ thilɛ kuäär ɛ thilɛ ŋäc thi̱n. Kä mi ci kua̱r kɛn ɛ ci kɛn yɛ liŋ, ɛŋu mi dee yɛn ɛ lɛl kä kɛ, ɛŋu mi dee yɛn lɛl kä kua̱r? Ɛn nɔmɔ kɛl mi go̱o̱r thiec ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn la di̱t tin diɛɛr kɛ tëk Nuääri. Nɛmɛ ɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱t, ɛn riɛk yɛ ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ rɛy wec kä Gambɛla mɛn ca la̱t, ɛ riɛk mi di̱i̱t, ci pek mi di̱i̱t cɛ tɛth niɛn. Cäŋ ni mɛ ka̱n pekdiɛn ka̱n a latdä kiɛ ka̱n nambäriɛn ka̱n a lat ci pek mi di̱i̱t cɛ niɛn. Bia jɛ liŋ diɛw jɛ gua̱a̱thdan wä Nuäär wä kɛ ruac thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛn wa kɛ lat thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ɛn ti̱ti̱ cikɛ ti ba päli kɛ ba kɛ ti ba ŋa̱c ɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱th bi na ruac thi̱n ɔ kiɛ gua̱th wa tɔ̱w thi̱n ɔ bɛ tekɛ ti ba liŋ. Mi ji̱ ram mi ti guäthni ti kɔ̱kiɛn bi go̱r ji̱n bi yuar i̱ kä Gambɛla bi tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ liŋ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan yɛn liŋ ko cɛ tekɛ pek mi di̱i̱t mi ci tɛth niɛn kä Nuääri. Kä ca ciötkiɛn bä cakɛ bi la̱t, bi ramdan bɛ ku jɛ kä family dɛ ko tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ci rɔ̱diɛn la̱r i̱ kä Gambɛla. Gambɛla lo̱ny riɛmdɛ kä Nuääri ɛ kɛn ɛ ti kɔn ti lo̱ny riɛmdiɛn ko kɛn thilɛ mi gaŋ kɛn ɛ rɔ̱diɛn, thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ ɛ jɛ. Ko kɛn thilɛ kɛ mɛc kiɛ thilɛ kɛ yiëthni. Kä raan la rɔ self defense, self defense la lätdi la rɔ gaŋ ko ca dee bi näŋ ni ji̱ baŋ rɛy duëëlu dee rɔ ni gaŋ. Duŋni mi cia mät kɛ kua̱rkun, nɔmɔ ca tuɔɔkä. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruanydi kɔ̱kiɛn bi ka liŋi. Gua̱thni tin kɔn tin Nuɛr thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk bia jɛ liŋ. Ɛ duŋ malä kiɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛ gɔaa kɛ kui̱ Nuɛri mi cia jɛn duɔ̱p den Nuɛr dɛr wä kɛ jɛ biɛn ka liŋ. Kɛ dɛ ti kɛ kɛn kɔn dee yɛn kɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gambɛla ŋotdɛ riɛkdɛ wëë kɛ wä nhiam. Yiëë nɛn diaal kɔn ci tɛth niɛn ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal, ɛn bi Kuoth bɛ jɛ lɛ guic. Bo̱o̱th mi ci ka naath ti ciöör kiɛ ci kɛn diɛɛr kɛ kui̱ Nuɛri, ɛn bi Kuoth bɛ lɛ guic kiɛ bi Nuɛri bikɛ lɛ guic thi̱n. Mi kɛ Nuɛri mi cikɛ rɔ mat, ɛn mɛ dɛr tekɛ pek. Duŋnɔ mi kɛn Nuɛri diɛn mat, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba tin rik tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ diɛn kɛ jɛ bakɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bia tekɛ mal.